Musidɓe julɓe ndaarooɓe kumpital, ɗon salmina nokku kala ka wonirɗen. No anndirɗon non, haray hiɗen Endovène hannde. Endovène ko bureau fédéral UFDG, wontirɓe ɓen ɗo e ɓe Europe ɓen fof hawti, jaɓɓiiɗo hannde Elhadj Cellou Diallo. Haray hiɗen wondi ɗo e gooto e sukaaɓe men makketeeɗo Bachir Balde. Bachir Balde ko jeyaaɗo e bureau fédéral UFDG Belgique. Haray kadi hiɓe dogana UFDG e nder Europe on ɗo e ɗum on fof. On jaaraama, Modi Bachir. On jaaraama, Oustaz. Hiɗon e jam? Jam toon, alhamdulillah. Ko saɗi mon ko tooli ka kumpital? Bismillah, ko en gooto, inchallah. Ok, mi fuɗɗoray ko ɗee balɗe iwɗon Guinée. Ɓe innay leemunne, yeetere yarata leemunne, kono no anndi welnde nden. On yehi ton, on yii laamu wonngu ngun ton ɗen, on yii no ɓe fewndori ɗo. Hiɓe fodi on wonde manna e décembre aroowo ɗo, ɓe jonnay junngo ngo. Maanaa juldere ko ɓe jilinoo kon ɓe jonnitay en. Onon e haqqille mon, ko honno yiiruɗon ɗum? Alors, ɗon haray ko no maakirɗon non, on tini ɓayru ɓe hewti, ɓe ƴetti ngu laamu, ɓe lannintine golle ɗe UFDG e communauté guinéenne on fuɗɗinoo e saa'i. À travers combat FNDC, ɓe laamiiɓe ni, ni ƴettutuno muran ndun, inni fodi en piiji ɗuuɗuɗi. E nder kon ko ɓe fodi en ɗon, ɓe inni tigi tigi transition on, ɓe lanndike yeru oo saa'i ɗoo. Haldaama wonandema ɓe si ko kamɓe haali. On gelike ko kamɓe haali inni wonandema si tawi 31 décembre ɗo hewti, hiɓe jonnutude. On gelike. Donc, kono no piiji ɗin fewndori ni, ɓe fuɗɗike waɗde mi laatoto, laatotaako. Donc, tigi tigi on, haray ko président Cellou maaki ɗo kon, situation on ko ni woniri. Ok. Jama on no sonji quand même. Ok. Ɗum ɗon ko réalité, min miɗo ton, miɗo hi'ude ko woni feƴƴude ton. Ko addi mi ɗo ko ɓayru ɗum ɗo no fewndi fii ko yowitori e UFDG Europe on ga. Min gaynay ɗo kadi min yiltitoro ton, kono ko on quotidien min woni e mum ton. Jama on no sonji, no lorri quand même. Ok. Donc ɗo haray, si tawi ɓe etoto, yo ɓe waru no waretee ɗon fof, ɓe laatina ko haaldaa kon. Ok. Ko ɗum woni, ko woni mokoba, ko ɗum woni lanɗo, lanɗo si haali ko yo huuwu. Ok. Koko président Cellou Dalein haali ɗo kon. Donc haray meɗen toriiɓe fii ɓuytugol sonja o population wondi e mum, ahadi ndi ɓe ƴetti ndin. Ok. Ɓayri goɗɗo forsaaɓe inni yo ɓe haalu ɗum, ko kamɓe haalani hoore maɓɓe. Yo ɓe teddin kon ko ɓe haali ɗon. Ok. Modi Bachir, hiɗon halfina ko innetee fii électoral, fii ka woteeji. E nder Europe on ɗo, e nder Guinée on fof, mi ɓuri tamƴinaade. Fewndo ɗo, e nder discours président, mi nani ɗo hiɗen jogii yimɓe million 5 e ko fawi seeɗa fii wotooɓe. Guinée no inna million 13 e ko fawi. E hoore ɗum fof, UFDG no faalaa yo élection ji ɗi waɗu. Yalli hiɗon ɓuri e tamƴinaade militanɓe UFDG ɓen, haray hiɓe jogii kaydiiji wotirɗi ɗin? Naam, ko non woniri. On tinni affaire o élection, UFDG no mari ko innetee expérience. On gelike. Wonaa élection arano wonde yawde e mum, wonaa élection ɗimmo wonde yawde e mum, ko tammo yahoyi han si min élection présidentielle tati waɗi, ko tawata UFDG participe, population on jonni président Cellou laamu. On faami. Haɗi ɓe yo laato ɓen, ɓen no ton, ɗum no anndaa. On gelike. Donc, si tawi fokkitaama ɗo, jamaa imminooɓe tambiti président Cellou ɓen, wonɓe continuer tambitagol ɓen, ɓen no jogii kaydiiji maɓɓe ɗin, fii yo ɓen préparo. So on yi'ii ɗum ɗo fof no neeɓude, ko parce que no anndi si yahaama, gonga on, hiɓe anndi ko honto woniri. Ɗum ko Cellou Dalein e Union des Forces Démocratiques de Guinée. Donc, haray telema ngon senngo ɗon ko yowitori e élection. Minen UFDG ko min prêt. Si innaama ɗo jooni, janngo en daw, en waaway dawde, min yahay warra e ñalorma teɗɗan. Ok. Élection warra e ñalorma teɗɗan. Si tawi koye fii yo laaɓu. Min mi woni seede élection ji, élection Lagine ɗo. On faami? En hii nokkeeriiji ɗuuɗuɗi ɗo ko dama on tanƴinoto wonandema si votaama UFDG gañata. Kono harale tigi tigi o wonaa no woniri. Ok. On gelike. Donc en alaa on problème urne ka men élection. Jamaa on tigi tigi ko woni e mum, ko faalete ɗaynude yimɓe ɓen. Kono si tawi yahaama ka gonga gonga, menen ko men prêt en tout cas. Ok. Ko men prêt. Ko feƴƴunoo kon, ko ɓuri ɗum kadi ko arata, inchallahu. Haray militant amen ɓen ko prêt, si innaama yo yahu ɗo jooni. No woniri no président Cellou Dalein inniri ɗo jooni, si tawi ɓe lamminaama e midi, si ɓe anndi ko ɓe waɗata kon e 15 heures, militant ɓe amen ɓen si noddaama ɗo jooni jooni, innaama yo yahu vota, ɓe yaha ɓe vota. Population Guinée on votay, ɓe jonna laamu ngun Cellou Dalein. Ok. Si wiɗon mi ara telen makka hollitugol jamaa on ka service, ka communication. So on ardi Europe ɗo, wano ka wonɗen ɗo Hollande, ɓe ɗo ko néerlandais, paykoy koy nanata ko néerlandais, mawɓe ɓen ɓurata nanugol ɗo. So on yaari France ko français, so on yaari Angleterre ko anglais, so on yaari telen ma pays scandinave on, kamɓe kay ɓe mari haalaaji maɓɓe ɗin. E ko mi faalaa on lanndaade ɗo, militant ɓe UFDG wontirɓe ɓen Europe ɓurɓe ɓen, ko Pulaar waawata nande. Mais jooni discours ji mon ɗin fow, onon sukaaɓe ɓen e président on fow, haray ko e français waɗoton. Jooni non haray nanugol Pulaar ngal, nanugol français, terme technique on haray no mettani fii yimɓe ɓen. Jooni ko honɗum wi'uɗon ɗum battane ɓee neeniraaɓe seenotooɓe haray ɓe humpaande ko feƴƴata, mais ɓe hootata français ji ɗin no luggi ɓe faamaali. Ko honɗum wi'uɗon? Naam, Oustaz, on tinii ɗoo, oo parti no woodi sariyaaji winndaaɗi waali. Ko ɗum wona huutoreede. Union des Forces Démocratiques de Guinée wona parti Fulɓe, ko parti national. Leñi ɗin fof no nder ɗo. On gelike, on faami. Donc, haala haaleteeka kon kan, duwa ka haaleede kan, en tout cas, ko fii yo fof faamu. So on remarque o meeting ji ko men organise, mo ɓe heɓay geɓal mum ngal ton. Soso haalete, maninka haalete, haala forestier haalete, français haalete. Kono ko français woni langue nationale men on. Parti politique on ko vocation dirigugol la Guinée. On gelike. Donc haray kan haala ko maa ka teddinee. Maintenant si artoyi mo ɓe ko waawi kon. On tinii ɗo, meeting waɗii ɗo, o nanii haalaaji ɗin fof haalaama ton. Ko fii mo ɓe yo aru, faama, hetta geɓal mum ngal, faama goɗɗum, hootira e goɗɗum, hara waaway huutorde. Naam. Hiɗon mari calɗi buy Europe ɗo, bureau fédéraux ji ɗin, e UFDG nder Europe. No woodi ko waylita, woɓɓe hara mandat maɓɓe lanni, hannde on waɗi ɗum, jonnondirgol juuɗe, jonnondira kaydiiji, ko ɓen ta passation de service. Ko honno ɗum feƴƴiri? Alors, feƴƴi e jam. Ko adii ton taw mi arta ɗon seeɗa fii historique ko honno ɗum woniri. Ngel kon tini haray UFDG structure on, c'est de la base au sommet. Hiɗen fuɗɗori ko inneten comité de base. Mi jonna on exemple. Si on ƴetti secteur, la Guinée, secteur ɓe no waɗi comité de base mum on. On faami. Ƴawon seeɗa ka, on ko secteur ji ɗin composé ko inneten quartier. Secteur on no mari comité de base, e non anndi e nder quartier ɗo waawi heɓude comité de base ji buy, secteur ji buy, secteur ɓe no mari quartier. Ƴawon seeɗa no woodi on secteur ji ɗon non, quartier on no woodi ko innete section. Ko section on laami ɗum ɗon. Ko non ƴawri, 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 ƴawri ɗo structure on no existe, hannde ko ɗum waɗi UFDG no implanté, no mari ko innete structure. No waɗi ko innete institution politique. Mi iwra to mi arta wano Europe ɗo ni, fédération ko no mi haalirani on ɗo, haalir maaki no mi expliquerani on ɗo jooni non. On tini no woodi menen ga, ƴetta ɗon exemple Belgique ka men. Kam ɓuri maîtriser ɗon. Mi sikki ko non woniri France, ko non woniri fédération ji amen ɗin fow e nder Europe ɗo, Afrique e Asie, han Amérique kadi. Menen ga ville ɓe no fayda no mari section. On gelike. Wano ɗo ɓayru quartier ji ɗin alaa, men fuɗɗoto ka section ji. Section ji ɗin composa fédération on. Fédération on, leydi ɓe no mari fédération mum on. On faami. Fédération on non Europe on ɗo, fédération ji ɗin fof no organise, no waɗa e nder ko innete coordination. On faami. E nder coordination on, ko coordination on woni e coordonude activité ji fédération ji ɗin. Kono ɗum woni objectif on, ko innete outil de travail. On faami. Ko aala gollirɗo, men ndaaray woni ko marsude, ko woni marsude français kon. Men ndaara tigi tigi on, si men ƴetti o aspect ɗo. On faami. Si men réfléchit, si men miijitike fii o ndumuraɗo ɗo, men inna, a, ngo ɗe pewe ɗo ko eɓɓa ko marsi France. Belgique, yo gollir sifa ɗum kadi marsay. On faami. Ko non men woni warde, men duplica, ko ɗum woni rôle ko innete coordination. Donc, on non on coordination wona géré, no woodi ko innete collège des fédéraux. Donc, si o fédéral jo ɗo e ngal ɗo, ko fédéral Italie on, ko to Baba Galle wonno président commission, coordinateur commission, no coordinateur Europe on. Jooni non, takko makko ɗon, himo mari ko innete vice président. Ko ennan, ennan renouvelable. Men feƴƴinta ñalaande hay e wootere. Si tawi yoni, o ƴettay, o jonna mo duwa jonde kon. Jonneteeɗon kadi no annda, koko haalda, koko tournata. E ngal ɗo ko Italie joginoo. Italie ƴetti jonni Allemagne, parce que ko Allemagne wonno vice président. Ni ni no annda e nder ennan, nde ñalaande wano fewndi ɗon han, si watti ɗon hitaande, hiɗen anndi ko mbo hendoto. On kadi ko ni ni woni vice président, vice coordinateur on. Ɗum ko Espagne. On gelke. Donc haray ko ɗum woni coordination on. So yim yiyata on, si tawi en jindida e buy, meɗen weltani on battane golleeji ɗi wonɗon waɗde. Eɗen jinda buy e nder Europe on ɗo, kono ka yawɗon wo on hiyay pays ji ɗin fof no hawtiti. Ko parce que ko on outil de travail men woni gollirde. E nder ton ɓen fédéraux ɓe, organisation o, meɗen mari ko innete ñang cellule technique. Cellule technique ko ɗum hiyoton wano représentant ɓe France no ton, représentant ɓe fédération ɓe no ton. On kadi no mari ko innete commission de suivi, commission de suivi on no mari hay ko innete président. Wano ni ni président commission de suivi on ko France jogii mo. En l'occurrence, monsieur Tanu Diallo. Ko Tanu Diallo woni président e commission on. Donc, ko non wona gollireede fii yo min miijito menen golle amen, informaticien ɓe no ton, e ingénieur ɓe no ton, e golluɓe fii administration no ton. Golle amen ko miijitagol utiya, federooɓe ɓen utiya coordination on yaari, yaari, non, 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 an hewti direction nationale on. Ok. E konngol an sakkitorol fii ko yowndiri toujours e fii birooji ɗi. Hiɗon waɗa kisan, hiɗon waɗa kenen taw wote. Si on woti, woɓɓe goo ɓe ronka feƴƴude, woɓɓe goo hara ɓe ronki golle ɗen, ɓe nayi ɓe fowtaade. Mi sikki ɗum fof no waawi wonde e nder parti politique on. Yalli ɓen iwayɓe e nder parti on, hiɗon waawi ɓe nafitorde, na fii kala hara ɓe alaa ka bureau? Naam, Oustaz. Donc, on ko exemple mi jonnata on ɗon. Ɗum waɗi hano ka salle ɗo. On tini ɗo ko waɗi UFDG, UFDG hannde, c'est que woni ko innetee institution politique. Ngelike. Donc, instance ji ɗin si hewti ka doit hewtude ɗon. En tout cas, feƴƴay, jonnete, ko non, kono ɓe ɓeyoton, i fuɗɗoto bi ley. On faami, min mi jonna on ɗo, mi fuɗɗori ko innetee section. Mi woni secrétaire administratif section, mi ƴawri non, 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 hay si mi hewtoyi ɗo han ñande goo, mi hewti ka mi doit hewde ɗon. Si tawi wonande ma renouvelama, tawi mi wona min feƴƴi. Kono haray disponibilité parti on golludugol no ton. Exemple mo mi jonnata on ɗon waɗi ka nder salle ɗo. Ok. On hini fédéral jo adda ari ɗo, innama ko ancien fédéral Europe. Hollande ɗo, ko ancien fédéral Hollande, ɗum ko Koto Alpha. On gelike, kono on hii ɓe ga no créé, no inni hay fédéral d'honneur. On geli, ɗum fof ko teddingol golle ɗe o waɗi ɗen e disponibilité makko on fii continuegol. Kono ɓe kadi ɓe yo ton fof no iwa ka, no accita, parce que hewti mandaaji maɓɓe ɗin. No woodi ko innetee ton conseil des sages kadi. Ko tawata ɓen ɗon fof no regroupe o fii préparugol outil o, hara ɓe men gollida e maɓɓe, si meɗen mari anndeeji, ɓe holla e men, ɓe faltana en, parce que ɓe ɓuri men waɗde expérience, ɓe gravisi échelon ji ɗin fof, han ɓe hewti ka ɓe doit hewtude ɗon. Ok. Voilà. C'est bien. No woodi ko luttuɗon, faalɗon hollude ko mi anndita lanndagol on ɗon? Non, mi sikki ɗo tigi tigi on maaki fof ko doit maakeede kon. Donc, haray ɗo meɗen weltani on. Ok. Meɗen weltani on, onon oustaz, meɗen weltani équipe mon on fof. Kumpital, golle ɗe wonɗen waɗde ɗen, ko fii fof. Ok. Ko hannde ko inni kumpital, kumpital, ko pour Allah laaɓuɗo. Haray mi alaa jonnude haala kam ɓuri ɗon. Ok. Musidɓe julɓe, ndaarooɓe kumpital no kala ka wonirɗen, haray ɗe wonduno e o kotiraawo men, miñiraawo woɓɓe men, maaketeeɗo Bachir Balde, jeyaaɗo e doganooɓe e UFDG fii laamu. Haray ɗen tori Allah, yo Allah hawrindin ɓe sabana fof. Haray ko wonani on ka micro, ko min El Hadj Alpha Marella, ko woni ɓaawo ton ɗen, ko Madame Balde, kañum e Amadou Wumba Diallo. Mi salmini on, mi torki on jokkagol men no kala ka wonen ɗon. Meɗen, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.